Semáforu balun iha kapitál Dili kontinua la funsiona hodi hamosu engarrafamentu. Semáforu balun iha kapitál Dili daudaun ne'e kontinua la funsiona, nune'e hamosu engarrafamentu, tanba motorista sira entre transporte públiku no privadu kondús konforme sira-nia hakarak no balun halai ho velosidade maka'as. Tuir observasaun GMN iha segunda ne'e, semáforu iha diresaun Balide la funsiona, nune'e movimentu transporte sirkula iha fatin refere la tuir ona regras, tanba fatin ne'e mós la iha polísia tránzitu hodi orienta motorista. Aleinde ne'e, semáforu iha diresaun Igreja Katedrál mós la funsiona, nune'e hamosu engarrafamentu, maski pesoál polísia tránzitu orienta hela motorista sira. Ligadu ho asuntu ne'e, ekipa GMN tenta konfirma ho diretór husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, maibé diretór okupadu hela ho servisu seluk, nune'e to'o notísia ne'e publika, seidauk konfirmasaun husi parte DNTT. Durante ne'e, kestaun ne'e mós sempre levanta husi deputadu sira iha reuniaun plenária, no husu órgaun kompetente atu rezolve imediatu, maibé to'o ohin loron problema semáforu ne'e seidauk rezolve. Iha tinan kotuk DNTT kontrata ona empreza ida hodi halo manutensaun ba semáforu sira ne'ebé avaria iha kapitál Dili, maibé infelizmente semáforu balun kontinua la funsiona. Ekipa kobertura, GMN.